Candidates bingna platform hili makāranglaga, athang ina hānghai chi remind sāluishitngai, kachikathāna mangna huida rākazang leisākha, or as a reminder to the candidates, athang lottery shuhaira ashila sequence hi mashunglāk eina fair sālāk eina kapamkhavaiwui vang, chieina question structure or round hiwui structure chila ngarai papamra, rimeikapta ashina minute 8 ripwui vang atam khuimira, athumwui ningrin hāngmikhavai vang, common question round akha leira, minute 3 rip matuimira, chiwui thichangli, kachikathāna athumwui speech chili base sālaga ngahānkhangai question leiakha kapi, nawui aming, nawui question chi, nawui unit kapimilaga Election Commission li misangmilu, chiwui chila athum katongana minute 3 ripwui vang ngahānkāmira. Ithumna welcome sākhuipai sāhaosa, rimeikapta Khuira Brilliantson Kashung of Shingkap, kapammiranu. Kakhaneli, Khuiramba Sylvia Rimai, ana Tangkhul Hundungwui eina. Kakathumali, Khuira John Zimik, ana Mapumwui eina. Khamatheli, Khuira Ungchipem Mahung, ana Hungpungwui eina. Kaphangāli, Khuira Shimi Raising, ana Phewui eina. Ladies and gentlemen, ina 2020-23 Tangkhul Katamnao Saklong tenure wui presidential candidate sāda shokkahai Yarsho kala Lashiyobingne. Ithum saikorana welcome sākhui sāda pāngpāng line kaphekhuimisa. Thank you. Program structure chi phaptāserda shitsanga, chieina atam hi marong marongda khuipai sāsa, rimeikapta Khuira Brilliantson na awui atam khuimilu, 8 minutes. Khayāshikpaiya, number one sāda Election Commission, kala leaders bing, advisor bing, unit kachivawui president, secretary, kala observer, ikato ngarā, izarva ngarā, ishamai ngarā, uncle ngarā, nathum saikorana apam hili rākazipmida, hiyākha ringkaphā platform khami vang ningshi salam kachungkha phongshokda lei. TKS, Tangkhul Katamnao Saklong kaji hi Tangkhul ram saikorawui apex body akhana. Kala platform hi, iwui theikhuina hānglu jiakha, mai, raiwui platform la platform na. Experiment sākhavai platform maningmana. Kajiya, aruirui yurwui issue khi juncture li leilei kaji hi ithum saikorana theisera. Chieina, Katamnao Longs, Katamnao Saklong jisālala, mai education system pa chiva, always ithumwui primary objective sāra, but on the other side, nationalism hila leiphungra. Chiya khalei. Chieina, aja ina hili main sālāk eina da TKS wui through eina, kali Varena khamong shomida, thao neomida pamkhong chi kakhuiakha, iwui sāvāngai vāngai khi hāngra khala jiakha, main sālāk eina i education system li ringngai. Education system. Education system hi ithumna kasāngkha thāda yangkharā tharanli, thāda quality education system hi maleithura. Thāda defunct sākahai thai. Government school la pai, private school la pai. Naramshongva, achikumwui matric result, ram kachivawui matric result li kathāda leikhala kaji ithum tongna theisera. Iramvakva matric result mamathālākmana. Thāda chi khipāli phenra, katamnaoli phenra ka, ojāli phenra ka, apamli phenra. Ithum tongna question sāyangsa. Chieina, hivākwui shongli hānglu jiakha, kalikha Varena thao neomida, pamkhong chi kakhuiakha, iva Executive Council akha umbrella satin thāda mathālāk eina semra, every nook and corner, satin thāda umbrella semra kaji chili, zone matiwui president bingmang maningla, ithumna computer kasing atamli, UPS, uninterrupted power supply, light mirai sālala hunkha backup khamikhavai, thāda UPS na vādala chithāda, nook and corner, east, west, north, south, umbrella akha council akha mathālāk eina form sāhailaga yaovāra. Yaokhavā tharan chili, kha khali zanglaga, khawui awungabing, avāvabing, katamnaobing, kala situation, ojābing, kathāda leilei kaji status hi check sālaga, check sākhavā kasāda, first round hi i kashap eina tangda yaovālākra kaji iwui promise akhana. Kala chiwui next li, kakhane sāda yaovāluira, chiva chiliva education system li compromise masāmara. Kala TKS kaji hi ajewui TKS maningmana, Zingshowui maningmana, Zingtunwui maningmana, Rapheiwui maningmana. TKS kaji hi Tangkhulnao, Tangkhulnao ithum saikorawui TKS na. Kala aruirui leida khalei TKS ithumna hili hāngda khalei amei athang CVP kaikhanala mention kasāva sāhaira. TKS kaji hi Ukhrul town li leida khaleiwui TKS mang ngasākahai thai. foothills hi leida khalei, Sansa area, foothills leida khalei khu, ajeowui lapa, ajeowui. Kala ara Burma boundary li leida khalei khu, tarākha leida khaleina. Ina yaokhavā atamli athumna hāngpamme, election atammang hili TKS da theiya da hānge. Katei atamli matheilākmana, feel masālākmana da hānge. Chithākha ithum saikora hi thāda question kasā atam rāhaira. Khangacheila khuirāpailāk haira kaji chi ina shitsange. Chang. Aruiruiwui issue eina hānglu jiakha mai, TKS kaji hi malingmei ngasakra, mathāng ngasakra jihaiakha athang ina kahāng thāda Executive Council li akha mathālāk eina form sāphalungra. Chi makasā masāpaimana. Chi akha leira. Eina ina hāngda khalei khamana tauke, mix up sāuke, education system lila nationalism lila chang. And education system khamatui tharan chili, ithumna da employment generation lila rāpai, workshop lila rāpai, talent hunt lila rāpai, games NCC lila rāpai. Thāda tarākha hi ithumwui TKS hina thāda sāmikapai, kala interfere sāmikapai apong thāda shongfa tarākha lei kaji thei. Ina hāngda khalei iva MLA maningmana, MLA thāda ina hi sāmira, sāmira kaji maningmana. Kha iwui sākashap chi, kalikha Varena thao neomida kashungakha, iwui sākashap chi i sāra, kala, thāda iwui shong eina hānglu jiakha, mai, I don't have nothing to offer. Kha iwuili offer akha manglei. Aman saklāk kahai offer chiwui changes kaji khuirāngai. Education system li ranu, ang ithumwui khamashit khamanaoli ranu, akhali ranu. Kala unity kaji hi maleiranglakha eina tangda changes hi marālākmara kaji thei. Kala unity hi kathāda leingasakra khala jihaiakha, ithum saikora hi every zone, east, west, north, south, accommodation miphungra. Accommodation chili zone katongkhawui respect, concern, ya, respect, concern, dignity chi ithumna theimiphungra, chi jaga khami tharan chili unity rāra. Unity kharā tharan chili teamwork eina otla sāvāmeikara, sāvāpaimeikara, kala teamwork eina ot kasā tharan, participate yarui katongna sā tharan chili, TKS Tangkhul Katamnao Saklong hi longnaowui malingmeikara kaji iwui shitkasangna. Kajiya, iwui, thāda iwui individual eina iwui khangachai eina iwui belief li akha lei chi khikhala jiakha teamwork. Teamwork eina ot sāakha, teamwork eina ngareoakha, mathālāk eina ngareoakha champion sāmange. Mi akhamangna ngareoakha winner sāmange. Nathumna khi ningchāngkhala, iva champion ningchānge. Chieina saikora, thāda aja ina kahāng hi atuimang eina mangasāmara. Ya, ina hāngngai, promise sākahai athishurda teamwork kaji, thāda katongkhali participate sāngasakngai, kala khangachei hi khuirālākra, kala khuirālāk kahai sāphungra kaji iwui ningrinna, kala hi kahāng eina vāhaoke, ningshilāk haira. Ningshire, khuira Brilliant Kashungli. Atam hi 8 minutes na, then kashap eina nathumna khuingai chiva khuimilu. Kakhane sāda khuirumla Sylvia Rimaina awui atam kakhuimilu. Khangachei darkar sālāk haira ishi Tangkhulli. Aja ina nganingda khaleila khangachei khuirākhavai nganingda khaleina. Ithum khokha sāda ningrin akha eina cooperation leingarokda Tangkhul ngacheikhavai sāsa kaji hāngngai. Tangkhulwui quality education collapse sāhaira kaji ithum katongana katheina. Lack of quality education hina maram sāda ithumna thāda yangvāsa, khangatei jat yurli comparison sālaga ishi Tangkhulwuili IAS kayākha leidalei, MCS kayākha leidalei, IPS kayākha leidalei, doctors kayākha leidalei, engineers kayākha leidalei, kala technical expert in any field chi kayākha leidalei chi ithum shānsa, pāngtik kapaina. Tangkhul miyur hiva jat yur khangateina reisangmeithui chi miyurna da khayā kashina. Aja ishiwui yur hiyākha crucial sālāk kahai atam hilila, ishi hikathā condition, hiyākha bureaucrats, Tangkhul bureaucrats pāngli tipkapai, shānkapai, hiwui condition nana leihaiakhava, ishi yur hi malingpaida leila kaji ithum question sāngasakngaiya. Quality education makhaleiwui vang, aja ishi Tangkhul hila mina hiyākha khayāshida khalei hi alungliva ithum hi malinglāk kahaiwui structure eina maleidaleimana. Kha ithum quality education hi kathāda khuirāsi kaji tharanliva ithum hi grassroot level wui eina quality education miphalungra. Quality education jiakhava good school, good teachers, infrastructure khamathā, chi quality education. Every katamnao student Tangkhul luiramli leida khalei student kachivana chi samphang kharānna, chi athumwui rights na. Ithum khokha sāda TKS rida phungrā kahai seniors katonganala hi ningrin, hiwui ningrin leilaga quality education ngacheiphalungra da athumla tarākha otram ngathalaga athumwui kashap otram ngathamikahaina, chiwui vang ningshiya. Ajava iwui ningkachāngva, ithum khokha sālaga ningrin akha eina, kaphaning akha eina otram ngathāngai. TKS president kasā tharan, TKS office li president pamang pamlaga, awui council mang pamlaga otram khangathāva maningchāngmana. Zonals president katonga, kala special zone wui president bing athumwui office la TKS office li leingasakngai. Kashok kazak, pāngva tharāna, pāngmareng phangāna, pāngmareng tharāna, ot kasā thāda TKS lila chithāda ot sāngasakngai. Kashok kazak, ithum education apongli ranu, development apongli ranu, khokha sālaga transparency leingarokta, cooperation leingarokta, respect leingarokta, ownership mingaroklaga ot kasā chi ningchānga. Khokha sāda pāngmareng tharāna ot kasā thāda ot sāakhava, after 10 years, ishi Tangkhulwui, Tangkhul hi khi condition eina leisānikhala kajila ithumli phaningngasakngai. Khokha sālaga ila nala Tangkhul kasemli, nala zangphalungra, ila zangphalungra, imangna masempaimana, namangna masempaimana kajiwui ningrin eina ot sāakhava, after 10 years, so many doctors, IAS, MPS, IPS, engineers, shānda mashānrarla ithum produce sāshapra da phaninga. Even ithum yurlila, ithumwui Tangkhulwui luiramli shokkahai doctors bing, engineers bing, IAS bing hina ithum yurlila sheba sāsi chiva, kayākha malingmeirakhala kajila question sāngasakngai. Katamnao mamalingakhava TKS mamalingpaimana. TKS mamalingakhava yur mamalingpaimana. Chieina ithum first focus sāki kajiva grassroot level wui eina kathāda education system misi kajipali base sālaga ot sālaga katamnao thuimaling tharan TKS malingra. TKS na thuimaling tharan ishi yur malingra kaji hāngngaiya. Kala TKS hiva teamwork ngasāida student apex body akha jiakha teamwork na. Ithum teamwork hiliva advisory board malinglāk eina leikapaina. Subject kachivawui experts bingna hokhuilaga, china TKS wui advisory board malinglāk eina hailaga, athumwui advice khuida, ithumna decision makhuithei tharan, ithumna khamathā ideas implement masāthei tharan, athumwui ideas khamathā khuilaga, athumwui guidelines eina Tangkhul yur hi semkhavai da TKS ot sāngasakngai. Khokha masāranglakha eina tangda ot hi success masāpaimana. Chieina ithum katongana, ina, ana, kachichā ning phaning, ningkachāng ngateingaroka, ngateingarok sālala, Tangkhul yur semphalungra, i hina west ngasāsālapai, i hina east ngasāsālapai, i hina north ngasāsālapai. Kha katonga hi Tangkhulna. Tangkhul mamalingakhava yur mamalingmana kajiwui ningrin eina ot sāngarumsa da hāngngaiya, ningshilāka. Ningshira, Khuiramla Sylvia Ramai. Kakathuma sāda, Khuira John Zimikna awui atam khuimilu. Khayāshi khangayiya Tangkhul Katamnao Saklongwui President, Frontier Organizations wui kathānabing, zonals, sub-zonals kala unit kachidawui representatives bing, senior citizens bing, leikashiya ngasotnaobing. Rimeithuida Varivarali ningkashi mingaiya, kala aja Tangkhul Katamnao Saklongna hithāda iwui mirinli, thotchanli mamalaiki kaji aman kasaka atam hi khuishokmilaga hithāda rungmida khaleiwui vang iwui shong eina ningshida lei kaji hi phongshokngai. Mai, ishāva ishāvāna Delhili IAS kāthālu da chihokakāna. Kha Tangkhul Katamnao Long Delhi, yaruili otram ngathakhangai hina IAS coaching zanglaga preparation ngasālaga longnaoli sheba sāmikhangaiwui vang eina i chi nothāhailaga longnaoli sheba zangsāmi theikahaina. Tangkhul Katamnao Saklong hiva highest intellectual platform na. Hili i title wui vang, certificate tānkhavaiwui vang, Kala hili mileage khuikhavai vang i nganingda khalei maningmana. Ina nganuilakha eina ningchukli thangkha mathangkha i union hili service milākra kaji hi iwui ningrin. Chithāda sāda Ukhrulli lairik tamkāmamānlaga Tangkhul Katamnao Saklongwui protest kasāli kala sports conference li yaothuikhavā chitharanli ili inspiration kachungkha samphang. Chieina iwui ningli, "One day I will serve the Tangkhul Katamnao Saklong without borders," kaji iwui ningrinli zanghaina. Ili aja Varivarana lumashanmida thao neomiakha, "Do not be afraid, those who are living in the corners, four corners." Kaphung pheili leida khalei, shongfa pheili leida khaleiya, foothills li leida khaleiya, kha kateoranu, kahakranu, makhaila ina accommodate sālaga i otsak ungra. Pablo Casals na hithāda hānghai, "To live is to take part." Aja khangachee kathring maleila nathumwui mangāli i nganingda lei. Thuikahaiya former presidents bingna athumwui sāranva sāser haira, athumwui yang pangshap khuishoklaga yaruili chikat haira, chiwui vang ningshi. Aja ina nganingda khalei hila, longnao hili teomeikha sharuk mikhavai vang i nganingda khaleina. Seamus Heaney, Irish poet, lāsem kakapipana hithāda hānghai. Awui lāsem title, Digging. "Earlier, my forefathers used to dig potato with spade," da hāng. "Now I will dig with pen the history of Ireland, Irish people." Chihonkam eina inala Tangkhul Katamnao Saklongwui former presidents bingna sākahai kaphā ot chiva ila dig sāshokra, laga i chiwui vang i nganingda khaleina. Ma, longnao hina sākhavai kachungkha lei, kha iwui topmost priority bing chiva education sector, health sector, yurwui issue, foothills wui issue hina khamataina. Education sector, by definition itself, Tangkhul Katamnao Saklong jihailaga, katamnaobingli ithum priority miphalungra. Khanuk mangā kachuilaga, katamnao nathumwui welfare wui vang i aja nganingda khaleina. Schools, colleges visit vāsāra, katamnaobingwui attendance i check sāra. Kala village li leida khalei schools ranu, town li leida khalei schools ranu, ngaraichāda treat sāra. Private schools or government schools equal important i khuimira. 2012 eina haophoklaga aja rāshungda IAS, IPS officer akhala mazangranga till date. Tangkhul ithum katonga backslide sāhaira. Hi maram hiwui loopholes hiwui vang IAS officer bing, bureaucrats bingli ngasangrumlaga otsak ungra. Yes, katamnao katongana IAS officer sākapai maningmana, chiwui vang eina athumwui vangla khangareo khangahān hila organize sāmira. Health sector li chiakha hospitals hi kazāhaiakha naoshinaobing kali khuivāra khala hospital li khuivāra. Naongarā akha shuikahai hi generation akha shuikahaina. Chithāda sāda health sector, hospital li visit vāsāra, laga doctors, nurses bing mathāda maleisāakha concerned authority li address sāra. Yes, yurwui issue chiakha, when it comes to a nation, yurna call sāhairakha, I will not compromise. Ithumwui mashun, ithumwui thotrinchāng, ithumwui ngalei, hiwui vang i ngakra. Foothills wui issue li yaothuikhavā chitharanli ilila hāngser papamei. Grievances, Christmas atamli tampakli leida khaleibingli otrong ngapongkhuimi kahai kachungkha leikapamei. Ethnic clashes leipapamei. Kha khipākhana priority mamimana da hāngngai. Do not be afraid, the Tangkhul Katamnao Saklong is with you. Iwuiva action plan la hithāda set sāser haira. January kachāngli teachers training khuikāmira. February kachāngli career counselling class 6 to 12 i singkara. March kachāngli parents meeting khuikara. April kachāngli Zingtunli 31st conference malungla khalei chi lungsangra. May kachāngli cleanliness drive, Ukhrul town li 100 plus societies register sākahaili i ot sāngarumra. I will work those who are willing to work with us with the TKS kajipa chi i sāra. June kachāngli schools, colleges kala hospitals visit vāsāra. July kachāngli i career counseling, Tangkhul aze katamnao long eina sansāli ngashitlaga khi sāpairakhala kaji athishurda sāra. August kachāngli i NRSU eina Raphei katamnao longli khi sāpairakhala kaji athishurda singkara. September kachāngli i Zingsho katamnao long eina ishi Zingtun katamnao longli khi sāpairakhala kaji athishurda i ot sāra. October eina November li the first inter schools cum literary meet, lāsem kapi katheibing, debate sākatheibing, essay kapi katheibing, khangareo khangahānli ningkasangbing, TKS na organize sāmira. December kachāngli felicitation cum meritorious awards hi khuimira. Ina hiyākha machukshok kahai sālala, nathumwui kakatom maleiakha iva khi sāpairakhala. 30 seconds. Chithāda sāda leikashiya hili rāzangda khaleiya units bingwui president nathum vote sangmiki ne, nathum saikorali Vote for Change kajipa hi, the real power belongs to you kajipa iwui message hi hāngngai. Khanaowa sāda, ask not what the Tangkhul Katamnao Long can do for you, but ask what you can do for Tangkhul Katamnao Saklong hi kahāng eina katang akha sāuke, ningshihaira. Ningshihaira, Kuira John li. 8 minute horzak kahai aruiwui chi atam singtheilāk eina singhaira. Khamathia sāda Kuira Ungchipem Mahung of Hungpung ana awui atam kha khuimilu. Ningshila, khayākashila, Tangkhul ruichumnao kachivali midalei. I kachiwui eina rākhala da matheiakha, i kachili vāshungrakhala da matheirarmana. Iwui haokaphok matheila, iwui atazan theiya kaji hi kakapikna. Matuitheiser kahai thot hili, khanātheiser kahai thot hili, iwui sharukla zanga da, hikathā public platform hili rākazipda khalei khararnao kachiva ningshinai. Public platform wui market hila ruichumnaobingna interest khuimida leiya kaji hi theilaga kachungkhala ringphai. TKS President na guarantee sākhavai khikha maleimana. The President cannot guarantee anything. Kha, it is only as strong as we are willing to fight for it. TKS wui pangshap hi khikhala, TKS wui pangshap hi khi eina rākhala kaji hi machukluisa. Ina hi sāngaiya da iwui manifesto li point mati phangā zatda khalei chi kakapik ngasāra. Federating units bingwui kakatom mazangakha hāngda khalei katonga chi hāngkharek ngasāhaora. Iwui wuklungli katamnaoli concern maleilaga, iwui wuklungli yurli leikashi maleilaga, iwui wuklungli iwui ruichumnaobingli concern maleilaga, ina yurwui aming singda, ina katamnao longwui aming singda, ina community wui aming singda promise kasā chila kakapik ngasāra. Iwui meiphung, iwui shimkhur matharla, iwui shimkhur alungli, iwui chinao ngarāwui alungli rot marātreilaga, ina ayarli shoklaga, chingri kahai maramli tamchitheiki kajila saklāka. Iwui pāngli lupā 10 mang leilaga, ina nali lupā 20 mira kaji hila sākharek ngasāra. Election nganaira, vote sangura. Tangkhulwui, TKS wui future is at stake. Hikathā juncture hili, mashungrik kahai, okathui mangālila, Varivarāwui mangālila, ningyāng ungkapai decision chi Tangkhul richumnao nathumna khuimira kaji hi shitsanga. Manifesto, agenda hiwui maramli teomeikha highlight, iwui mina highlight la sāngai. Phangāwui ngachaili, ili yangrālaga, Tangkhulna yangrālaga, khaungbingna yangrālaga ili theiki kaji chiva grassroot education hina. Gender stratification, human dignity and dignity of labor, contemporary social issues, defending the legitimate right of the Nagas, the point mati phangā hi singzatda leiya. Tangkhul Katamnao Saklongwui Assistant General Secretary akha sāda tenure akha service mikahaiwui lung hili, TKS na kayākha eina tangda sāpai, TKS na kayākha eina tangda masāpaima kaji hi thuklāk eina research sālaga point phangā chiwui ngachaili grassroot education kaji hili iwui brand sāda, iwui azak sāda ina matuizatda lei. Grassroot education hili grassroot support kaji papamei. Iwui area of operation kala jurisdiction chiva naram papamei, iram papamei. TKS na khi sāmipairakhala kajiva maningla, TKS li kha china cooperation milaga khi sāsikhala kajili machuksa. TKS wui resources limit sālāka. Funding agencies na hida nganaoda khalei body la maning papamana. Kha TKS hi mangazanmana. TKS president hi title maningmana. TKS president hi chair chiwui khayāmang maningmana. It is an action. It is a verb. Action chi kathāda word, ideas chi kathāda action li convert sārakhala kajipa hina khamataiya sāhaira thot hili. Achonthang ina ishi katho Katamnao Long Assembly lila vāzanga. Election wui maramli, zero hour li election wui maramli rātāya. Ilila atam kashik khamida ina hāngkahai tuikhur akha khani leiya. I kathowui federating unit wui member akha sāhaida, Ungchipemli katomlākra kaji resolution na makhuimihaialu kaji iva hāngpapama. Ishi Raphei, ishi Aze, ishi Zingsho, Zingtun, khokkha sāsa kaji hili mathākhamei tuiva maleithura. Khokkha kasā hi mathālāk kahai tuida. Kha khokkha kasā for the wrong reasons kajipa hiva appreciate masāmana. Iva hānga, sāpaida leiakhava ili katommilu. Nathumwui moral support chi i darkar sāko, nathumwui vote chi i darkar sāya. Kha at the end of the day, vote sangki kaji chiva nathum papama. Chieina vote chiva nathumwui wisdom eina vailu. I khipākhali pressure mamiaka, kala nathumwui decision chili i respect sāra da ina vāhāngpapama. Khokkha kasā kajiwui definition hi vast sālāka, mashunglāk kahai maramwui vang ithum khokkha sāsa. Election sālaga, TKS semkāsa da, Tangkhul khokkha sāsa da, matuizat mamanda leilaga, TKS kaikahai akhava, 30 seconds. Iva kachungkha machi. Khokkha sākhavai da election sāsa jiakha khokkha sāngasaksa. Tangkhul semkāsa da ot sāakha Tangkhul semkālāksa. Akha khamatui chi akha chi fulfill sāsa, phangā matuilaga khikha makasā chi homhai. Kha sākapai chi matuisa, masākapai chi mamatuilāksa. Tangkhul semkakāli, nawui sharuk zanglākda leiya, iwui sharuk zanglākda leiya. Katom khangarok, leishi khangarok, hi maningla ithumwui atazan maleimana. Kuknale. Ningshire, Khuirui Shimei Makhongli. Khanaowa sāda, Khuirui Shimei Raising, Phei Village wui eina, ana awui atam kha shokkhuimilu. Tangkhul Katamnao Saklong hili concern leida, khararnao ithambingla, katamnaobingli katomrada rāngarummi kahai nathumwui saikorali iwui khayā thashi phongshokda lei. Tangkhul Katamnao Saklongna achonthang Election Commission Office wui eina presidential debate sāmihaowa da chili, ithumwui eina theikhangai questions bing ngahānlaga ithumna, ithumwui kashap chiwui ngahānkāmira, achiva chi repeat masāluimara, kha education hili focus sālaga matuihaora. Ithumna achonthang yaothui yaothuiva khavā chili realize kasā, ato shongli, Soraphung unit hi kali lei kaji mi kayākhana theida lei. Or azewuili Kaprang unit hi kali leida lei kaji hi kayākhana shāhaida kala kayākhana aware sāda lei. Sansāwui area li Ngariwui unit hi kali lei kaji kayākhana aware sāda lei. Kala Zingsholi Lokshing Kunthak hi kali leida lei kaji hi kayākhana aware sākhala chi chi question sāngai. Ngahānda khalei maram pava, ithumna khavā chitharan, oi, nathumna khare sāda rākazangna, Tangkhul Katamnao Saklongwui functioning kathā mameikhala matheimana kaji ngahānkāla kachungkha leipapama. Chiwui vang eina hikathāwui communication gap, chasm khirikha leida khalei hili ithumna common platform hi khuirāmilaga athumwui support kala athumwui kakatom khangashik chiwui alungli ithumna longnao samkaphang opportunity create sākhami hi ithumwui priority na da hāngra. Ithumwui maleilāk kahaiya, kala kathem thangkhamei kachungkha mishok kahaiya school institutes kachungkhala leipapama. Athumbing hili ithumna ngashikkhuilaga hikathāwui education exchange program phikapaira kaji hi teomeikha identify kasāna. Hills Khamlang, sorry, Hills Academy Khamlangli leida lei, Alpha School hi Kachaili leida lei, Holy Spirit Longpili leida lei, chieina Rising Model English School hi Phungyarli leida lei. Da hikathābing hili ithumna ngasunkhuilaga otsak hi implementation hila sāpaira kaji ithumwui kachihān lei. Lākashongli ithumwui chuikhamei, tākhameili ngashanluisa jiakhava ithumwui tribals, inter-tribal, state and outside, within and outside state li leida khaleibing chilila ithumna kathāda ngashikpaira kaji chi opportunity exchange sāpaiya. Achakum chang hi Tangkhul Katamnao Long Myanmar da form sākahaina, athumbing chili ithumna reach out sālaga hikathāwui exchange program hi kakālaga ithumwui khangashik, khamashit khamano chila khuirāpaira kajiwui kachihān lei. Kakhaneli, improvising our education trend towards better education quality kaji paili focus sāra. Atam akhali Tangkhul katamnaobing hi science eina maths hili ngacheerangrang eina leisai, kala chiwui vang eina coaching khuizatsai. Kha achiva science eina maths pa chimang chili maningthula social sciences binglila pura challenging sākahaina. Atam akhaliva social sciences chili ithumwui scoring subject sāda leikasāna. Kha achiva social sciences li tarākha fail sāhaira, tarākhana coaching khuizatda lei. Exam pākasāda Delhi University wui entrance test da DUET, DUET da lei. Chili Tangkhulnaobing hiwui eina first division khuiphunglaga pākathā chitharan pass masārarmana. TISS li achikum 2020 wui PA wui entrance exam chili hiwui social sciences wui top graders khipākhala pass masārarmana. Hi khananglāk kahaiya trend akha sāda lei. Chieina ithumwui trend hi ngachei ung ngachei vāda lei kaji hi hikathā eina theikhuipaida lei kaji pa chi hāngngaiya. Lākashongli ithumwui education quality hi khina suitā ngasakhao kaji hi question masāngayinla suitāhaira kajiva mi katonga aware sāi. Kha khiwui vang eina suitāhao kala kathāda improvise sāhaosi khala kaji pa hili kayākhana machuklaga ot sāda lei khala kaji pa hi question sāngai. Iya first thing state government li blame sāra. Ithumna ojābingli phenchonna kala administration hili singda khaleibingli phenna. Athumva grassroot minnows bingli, top notch li leida khaleibing, minister leida lei, MLAs leida lei, langmeida director leida lei. Da athum hierarchy thāda leimamanda khaleina. Athumbing chili integrity leilāk eina blueprints bing chi execute sākhavai ithum pressure miranna. Grassroot level eina pressure mida china khuicha tarākha makhuirāmara kaji iwui shitkasang lei. Example kasāda ina hāngki, Zingsui village li i yaothui vāya. Yaothei khavā chitharan, ashiwui high school chili ojā five substitute ojā leidalei. Kala one substitute headmaster akhana run sālaga jiakha leida khaleina. Machuk yangsei, ithumna kachikathā quality expect sāpaidalei, kachikathā infrastructure midalei, kachikathāwui necessities bing chi meet sāmidalei khala kajipa hi government li blame masāpaimana. Kakhaneli, ithum Katamnao Saklong, the Tangkhul Katamnao Saklong, the apex body of all the Tangkhul student community, hili failure leihaowa da ithumwui responsibilities pa chili ithumna address masāthura da kajipa chili iya question sāngai. Khiwuivang khala jilaga, atam leida leilaga katamnaobingli grassroot level wui eina khamashunga shongza chili, direction chili guide sākhami chili yonhaoka, chiliva ithumva fail sāhaoka kajipa chi question sāngai. Khiwuivang yaothei ung yaothei vā kasā kachivali khiwuivang eina board exam atam maningakha TKS bing ot mangavāthuda mayaothei rāmithula, khiwuivang eina exam kachida invigilators chorālaga, ithumna inspection rālaga, hiyākha strict sāda khalei chi quality expect sāngaida khalei khala kaji 30 seconds. Question sāi. Kajipa chili ithum focus sāphungrali kaji chi hāngngai. New education policy ngaoda hina ithumwui vang opportunities kachungkha khuirāmida khaleina. Hili ithumna focus sālaga, hi ithumwui apam hili da implementation chili focus sāsa kaji chi hāngngai. Katamnaowui welfare hili focus sākhavai, katamnaowui organization katonga chi strengthen sāphungra, school kachivali katamnaowui pangshap chi empower sāphungra, ojābingwui vangla athumwui relationship chi strengthen sākhavai welfare association form sāmira, Last point, apamabing vang chilila Parents Association hila form sāmilaga ithumna yangsang khami darkar sai. Maram pava, last example kasāda hānghaoga. Chingai hi sub division akha sāhaoda chili high school la leiya, kala HSLC wui exam center la leikahaina. Whereas avāvabingna katamnaobingli aramwui school chili chākam thāda leikahai chili machitamla Ukhrulli chivāshangda lei. Laga katamnaobing china hili shangpamlaga athum khalattana ringrā haoda, several issues li consequences kachungkha leikahaina. Chili academics la zangai, kala moral values la zangai. Moral policing kasā maningmana kha hikathāwui otshot kachungkha leihaoda hi ithumwui failure na kaji chi hāngngai. Ningshi. Ningshira. First round wui kupsang kasā arui china, yaruili thāda remind sāngaili shitda leiya. Arui ashi phangāna matuikahai hili kachikathāna ngahānkhangai questions leileiakha, nawui question chili ngasoda nawui aming kala nawui unit chi kapisangmilaga Election Commission li submit rāsāmilu.